Rè orèng kodhu bhâghus lowar dâlemma, Isra Mi'raj ngajhâk sopajâ manossa sadar, jhâ' sadhâjâ tojjhuwân odi' ka Ghustè Allah, bân betapa pentingnga solat sebagai sarana kaangghuy sè dâpa' ka Ghustè Allah, bân pitor-pitor sè laèn bânnya'. Berarti panjhennengngan palèman abhâkta tellor. Sampèyan tanya'aghi, "Apa malem hasèl pangajiyân?" Ta' tao. Ghuna nyanyi, boy. Alebur. Berarti panjhennengngan palèman abhâkta manco. Bâdâ polè sè atanya, "Apa hasèl pangajiyân?" Ta' tao, bâ' ngèdhâ, ta' patè dhing-ngèdhingngaghi. Entar lebur, ya, kok. Lah, ghânèka sampèyan palèman abhâkta tellor campor manco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi gharrasa syajaratal iman fi qulubi ibadihil akhyar, wa syaqaha wa ghadzaha bil ulumin nafi'ah wal ma'arifis shadiqah wal lahji bi dzikrihi ana al-laili wa atrafan nahar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-karimur rahimul ghaffar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nabiyyu Mustafal Mukhtar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kè'-lakè'an kompak, nè'-binè'an ta' ajâwâb. Kacellebbhân ngara. Kaojhânan, padahal palèng senneng èojhâni. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Cocok, kèng sè budi jâwâbbhâ ta' patè nyaman. Dhuli marè, dhuli molè. Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama, ulama'anal a'izza, para alim, para ulama, para kèyaè. Sè abdhina amolja'aghi Kèyaè Amin Munir, pangasuh Pondhuk Pesantren Karanganyar, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon sè abdhina amolja'aghi, Kèyaè Mukhlis Sahrawi, sè abdhina amolja'aghi, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon, sadhâjâ para kèyaè sè abdhina ta' nyebbhut asma ajunan, kalabân ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' para ajunan sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Tokoh masyarakat, khususèpon Kapala Dhisa Pamoro sè abdhina amolja'aghi, sadhâjâ parangkat-parangkatèpon. Sadhâjâ para hadirin wal hadirat rahimakumullah, takmir masjid, remmas, sadhâjâ pangorusa, malar moghâ èparèngè barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, malem mangkèn kaulâ bân ajunan bhunga bân nga'-ngènga'è satu peristiwa besar yang terjadi pada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâ è dhâlem setiap bulân Rejjeb, khususèpon è akhèr-akhèr bulân Rejjeb kadhi ka'dinto, neng akhèr bulân Rejjeb, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merayakan atabâ nga'-ngènga'è bân ngormat atas satu peristiwa besar, èngghi ka'dinto Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sè alhamdulillah, alhamdulillah sè è sa'at mangkèn diprakarsai sareng remmas masjid, ponapa? Darul Muttaqin. Alhamdulillah, remmassâ kompak bisa abâdhi acara besar PHBI, peringatan hari besar sè èkettowaè sareng para remmas-remmas, para alè'-alè'. Ka'dinto luar biasa. Kaulâ palèng senneng bilâ dhât-ngodâdhân nèka semma' ka masjid. Senneng. Dhât-ngodâdhân semma' ka aghâma senneng. Anapa? Di saat abâ'na lebur en-maènan, lebur hal-hal sè sifatta jhâu dhâri aghâma, tapè ca-kanca remmas, semma' dâ' masjid, rèng-orèngnga masjid nèka sangat luar biasa. Dhâri sennengnga kaulâ sè sangat ta' haram, kassa' soro tato dhâina bi' kaulâ. Onèng tato sampèyan, sè èghâmbhâr kassa'. Tato apa? Jhâ' sanget ta' haram, kèng polana haram la ta' osa. Kèng jhâ' sanget, dhâri sennengnga kassa'. Akana' remmas, dhâina tato, Allahu Muhammad, duh, ahli tauhid. Ghâllu ra, ghâllu ra. Dhâdhâna tato, ghâmbhâr apa? Ghâmbhâr masjid bân menara. Oh, remmas semma' ka masjid tokang adzan. Tabun, ghâmbhâr kèya. Ghâmbhâr apa? Jidur. Oh, berarti ajâgâ bâkto. Ta' loppa ka bâkto, bilâ adzan nabbhu jidur. Dur, dur, dur. Dâ' iyâ rowa. Èngghi napa èngghi? Kol-tokolla jidur dimma? È bâbâna. Masa' ghi' ghâmbhârrâ kèya? Kan ta', nah? Kan ta' parlo kènè. Kaulâ bân ajunan asokkor. Bâdâ na'-kana' ngodâ, bâdâ sèttong kalompo', bâdâ sèttong ponapa, komunitas sè menghidupkan syiar Islam è sa'at mangkèn aropa peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè kita dukung bersama. Sè towa, sè seppo ngayomi, sè ngodâ endâ' èator, saèngghâ syiar Islam, kegiatan-kegiatan saè senantiasa terlaksana di setiap kampung, di setiap dhisa, malar moghâ ollèya barokah dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ pangajiân malem nèka ongghu-ongghu bisa aghuna sasarengngan hidayana Ghustè, bâdâ tamba ma'siyadda lastarè. Jâwâb akhèr apa, yu, yu? Bâdâ tamba ma'siyadda lastarè. Malar moghâ kalabân barokana pangajiân sè ampo ta' ibâdâ, sè ampo ta' abhâjângan, sè ampo ama'siyadhân, sè ampo bângalan ka lakèna, sè ampo co-ngocowan ka binèna, malar moghâ mandhâr dhuliyâ marè. Sapa ngoca' matè jârèya kadhu? Èsoro adu'a panyaman. Marè. Matè polè. Kalabân barokana pangajiân, malar moghâ kaulâ bân ajunan èparèngè semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, bâdâ beberapa hal kejadian yang paling bersejarah dalam kehidupan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan peristiwa itu sangat menentukan dalam perjalanan dakwah Islam. Dan salah satu peristiwa itu adalah peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai perjalanan spiritual yang di dalamnya banyak hikmah dan kandungan nilai yang bisa kita jalani dan kita terapkan dalam kehidupan nyata sehari-hari. Sebagai bentuk bagaimana hubungan manusia dengan Tuhannya digambarkan dalam peristiwa itu. Saèngghâ kaulâ bân ajunan, tojjhuwân odi' kaulâ bân ajunan kadhi ponapa sè manojhuwâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil sè terkenal, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Al-ayah. Sebagian ulama, itu adalah dalil tentang Isra'nya saja. Tapi sebagian lain mengatakan bahwa itu bagian juga Isra wal Mi'raj kalabân ngartè Masjidil Aqsa sebagai tempat ghayah, tempat tertinggi sè ètojjhu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè palèng bhunten, Ayat è dhâlem surat Al-Isra menunjukkan bahwa sebuah peristiwa dahsyat dan luar biasa, sebuah perjalanan dari masjid ke masjid, sebuah perjalanan satu menembus alam manusia dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, istilahna alam nasut, dari Masjidil Aqsa naik ke atas langit, masuk ke dimensi yang lain dari kehidupan manusia, yaitu alam malakut, di mana manusia tidak bisa menembusnya. Dâri attas langngè' sè kapèng pètto' masih tembus Sidratil Muntaha sampè' ka Arsy. Dikatakan sebagai alam lahut, jangankan manusia, malaikat pun tidak bisa menembus tempat itu kecuali orang pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebuah peristiwa itu secara ghâmpangnga dalilla bânnè surat Al-Isra. Perjalanan Isra'an. Mi'raj dhâ' dimma? Ulama mereka-reka. Dalilla Mi'raj, Allah menceritakan walaupun tidak secara langsung. Ulama banyak mengarahkan kepada surat An-Najm. An-Najm, "Wan najmi idza hawa, ma dalla shahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Sampè' è bâbâ bâdâ ayat, "Fa auha ma ila 'abdihi ma auha." Sampè' è bâbâ, "Inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Lah, ulama mengira-ngira bahwa An-Najm merupakan satu bentuk cerita diangkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Aqsa menuju ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuju tempat sè molja, nyabis dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana arapa? An-Najm, dhâbuna para ulama, termasuk dalil Mi'raj. Pertama, An-Najm bercerita tentang hal yang tidak masuk akal. Dâri ma? "Wan najmi," Allah bersumpah atas nama bintang. "Wan najmi idza hawa," demi bintang yang telah tenggelam. Persoalannya adalah, è ka'dimma kaulâ bân ajunan onèng terhadap bintang? Kaulâ bân ajunan ta' toman onèng hakèkaddhâ bintang akadhi ponapa. Napa polè bintang sè toman compet? Karena bisa jadi bintang sè èkatèla kaulâ bân ajunan kemudian tèra' pas matè, bukan pada waktu itu competnya, bisa jadi beberapa jam, beberapa hari yang telah lalu, ka'dissa' ampon compet karena jhâuna jhârâ' buru èkatèla dâri ka'dinto. Hakèkaddhâ kaulâ bân ajunan, akal kaulâ bân ajunan ta' dâpa' melihat bintang. Ini menunjukkan bahwa yang akan diceritakan oleh Allah dalam surat An-Najm adalah sesuatu hal yang jauh dari akal manusia. Èngghi ka'dinto bagaimana satu perjalanan yang sangat jauh bisa ditempuh hanya dalam beberapa waktu. Mon bânnè iman yang berbicara, kalau bukan hati yang berbicara, tanto kaulâ bân ajunan tidak mempercayainya. Oleh sebab itu, merupakan sèttong upaya bagaimana Isra dan Mi'raj ka'dinto kita maknai sebagai upaya penguatan iman, sopajâ kaulâ bân ajunan semma' dâ' Ghustè Allah, semma' dâ' Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bhârâng ta' maso' akal menurut manusia. Tetapi menurut Allah tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Èngghi napa èngghi? Cek, cek, mau ba kedhu. Cek, napa sowara kaulâ sè ta' nyaman? Satu, satu. Apa? Bentar, bentar. Bentar. Ta' napa, Ki? Saya, Ki? Bâdâ bhârâng sè ta' maso' akal, enca'an manossa. Tapè menurut Ghustè Allah, tidak ada sesuatu yang tidak masuk akal. Saèngghâ è dâlem pelajaran sè pertama dâri Subhanalladzi asra bi 'abdihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, bahwa tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala Allah berkehendak, apa yang tidak bisa? Sè soghiyâ mendadak bisa. Sè asalla mèskèn sara soghi langsung mendadak, bisa. Sè asalla molja mendadak, langsung èna mendadak, bisa. Apapun bisa, karena atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab panèka, para rabu sè padâ molja, bahwa kita melihat hal-hal yang seperti ini, kita lihat dari kacamata iman, èngghi ka'dinto lihat dari pandangan hati yang paling bersih, dâri atè sè saè, dâri atè sè terbuka hijâ padâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga apa yang diceritakan Al-Qur'an, ponapa sè ècarèta'aghi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita percayai sebagai kebenaran, kita percayai bahwa itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Bahwa apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, yang keluar dari lisan Muhammad, itu sama sekali bukan hawa, bukan keinginannya, akan tetapi merupakan wahyu, petunjuk sè èsampayaghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coman kaulâ bân ajunan pen-ngopen masalah iman, karena iman ka'dinto tempatta bâdâ è dâlem atè, al-imanu hahuna. Bhârâng sè bâdâ è dâlem, mon kaulâ bân ajunan biyasana ta' patè pen-ngopenè, èngghi napa bhunten? Arapa? Polana ta' èkatèla. Bhârâng sè paddhâng, jârèya sè èkabbhiyaghi. Bhender? Bhender? Roma, bâs, torè. Kabânnya'an romana orèng sè ghântheng mè' lowar malolo. Ampèr, bhâghus. Arapa? Polana ampèr èkatèla orèng. Ca'na kaulâ mon karo ghun tello kotara, ta' osa aghâbây roma, aghâbây ampèr bhâi. Arapa polana ampèr sè paddhâng, sè engko' bersè, ampèr. Malè ghuru romana ghântheng, malè èkatèla dâ' iyâ. Ghâllu ra, ghâllu ra, sar-kasarna. Maso' ka dâlemman polè, ta' patè bhâghus, ta' patè bersè. Dâ' emma', entar ka dâpor, jhelling ka dâpor. Sabhârâng, napa, acantol. Ellang, sotèl. Aghântong celleng kabbhi, bâdâ sè rot-pèrot, kok èpagghun èghântong. Arapa abâk dâlemman? Ka dâlemman polè, jhung ta' lebburan polè. Dâ' emma', ka jeddhing. Sabhârâng nyantol, kotang, sempak, kathok, nyantol kabbhi. È lowar bhâghus, è dâlem. Lha, panèka kaulâ bân ajunan sebuah karakter dari manusia. Pen-ngopenè bhârâng dâlem ta' patè endâ', tapè mon urusan lowar èkabbhiyaghi. Bhender, bhender, bhender. Ghâlânon, Pak. Sampèyan mon atemmo bân orèng binè' è lowar roma, biyasana mon kè'-lakè' jârèya ampo alos. Bhender, bhender. Ongghuwân, Pak. Apa polè sè binè' jârèya abodi BMW. Onèng bodi BMW sampèyan. Bahenol montok weleh-weleh. Ghâlânon, Bu, saporana, Bu, saporana. Atas nama rèng lakè'. Rèng lakè' ghânèka bilâ ngatèla rèng binè' sabâk cling dâ' iyâ rowa, matana mancella' kabbhi. Kabbhi rata dâ' iyâ, kecuali engko' enjâ'. Sè engko' sè neggu' mik, na'. Jhâ' protes sampèyan, engko' sè neggu' mik. Allahumma shalli ala Muhammad. Arapa urusan lowar èkabbhiyaghi. Saè, Lè', saè, Lè', èrè lèngghi, lèngghi sopan, bânnè binè dhibi'. Dhing apolong bân binè dhibi'. Adhu, komat ghighirra, komat nyentakka. Bhender? Lakèna sampèyan akadhi nèka, Bu, ghi? Bhunten, ta' ghi? Alhamdulillah. Padâ, Pak. Nè' binèna dâ' iyâ ghi kadhâng. Kalowar roma apa sè ta' èangghuy? Mènnya', parfum, model lèma'. Lep-salèpan ollè sè binè' ollè 10 meter bâuna, wus, ghi' kèdhing. Ongghuwân. Kalambhi sè ghântheng èangghuy. Beddhâ' rampè pètto'. Pèpè bâdâ lèdingnga. Apa rè nyamana? Mèra, ah? Iyâ, rowa. Alès sè asli, alès sè asli ta' endâ' èkerrèk èghântè spidol. Bâdâ, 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 gitu. Masa, ta' arapa, ta' arapa, ta' arapa, ta' arapa. Ghulâ toman atemmo orèng è Bungurasih, è Sorbhâjâ terminal. È terminal bâdâ orèng ghânèka ta' endâ' ka alès aslina kassa'. Èkerrèk èghântè spidol. Spidol nyamana apa kassa' ghi? Èngghi kassa', pon. Karena nas-panas, nas-panas toron dâri bis kota, toron dâri bis anyama rèng binè' ka'dinto. Aghili sè anyama sèpat alès kassa'. Lontor. Akhèrra mokka' tas, ngala' kaca, Ngala' sè anyama sifat alis. Neng-enneng è pojok terminal, abâdâ iyâ ghi' ghoris, ghoris, ta' makan becca. Ghi' kobhâr jhilâna èpakalowar, pas èterrossaghi. Astaghfirullahaladzim, masa' rèng pamoro rè kana' can ghulâ. Sala, napa rè kanjeng? Pamoro kanjeng ghi. Masa' sampèyan ka Sorbhâjâ, apa bân ghulâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Abu èkabbhiyaghi. Mon kalowar lambi sè palèng ghântheng, sè palèng ro'om, dingngè romana dhibi' apolong bân lakèna ma' kodhu. Cè' kadhâng daster tello arè rè' sassa pagghun èangghuy. Bhender, bhender. Bheddhâ, bheddhâ pagghun èangghuy èro-aro bi' tatangghâna, yu, pè'-keppè'en bheddhâ, mala nyaman, mala nyaman, mala nyaman. Masya Allah, sè anyama obu', adhu burundu, sampèr apèr salapèr. Maso' tèdungnga jârèya apa, bânnè mènnya' wangi, tapè mènnya' potè, pa'bung remason. È dinna' salep, koyo', salonpas, lengkap kabbhi. Masya Allah, tèdung è attas bhântal sambi ajhâr ghâji. Bâji'in. Nyèntarè bi' sè lakè', èkellonè bi' sè lakè', "Lè', bâ'en ma' apek." Ajâwâb sè binè', "Endâ' akadâ' rèya, ta' endâ' akadâ' rèya, sè pentèng kan anona." Èkowa. Binèna sampèyan kantha nèka, Pa'. Pasabbhâr, Pa', pasabbhâr. Torot andi' bu-obuwân kantha nèko la patè dhibi'. Anapa ghulâ bân ajunan? Karna bhârâng è dâlem ta' patè katèla. Iman bâdâ è atè. Ampo ta' patè bân-obènè. Tapè bhârâng sè lowar, apa sè ta' obènè? Èngghi napa èngghi? Penampilan lowar èpikabbhiyaghi, tapè penampilan dâlem ta' patè kèn-rèken. Maksod dhân ghulâ, ayu, ta' parapa bân peraddhin, silahkan. Pasogi, silahkan. Penampilan, silahkan. Model apapun, silahkan. Tapè mon endâ' ngurusi urusan lowar, ayu kodhu endâ' ngurusi urusan dâlem. Jelas? Jelas? Mon endâ' ngopènè mowa, ayu opènè atè. Mon mowa kalabân beddhâ', kalabân mènnya', kalabân rong-sabhârâng, tapè atè ayu kalabân dzikir. Jelas? Ajâ' kan rong-sabhârâng penampilan èkabbhiyaghi, atè bucco' èrot-torot. Atè bilâ bucco' sè bâdâna orèng kalèro, bhender, bhender, bhender. Atè bucco', atè sempit, mon ghulâ ngibarattaghi padâna aèng, aèng abâdâ kobu'an, ajâ atè sempit. Mon atè sè lega, atè sè bersè, jhâ' mola aèng, aèng tasè'. Ara mon aèng tasè', aèng tasè' sanajjân èberri' kotoran satrek lèma trek, aèng tasè' tetep suci dan mensucikan. Arapa? Lega. Jhâjhâl aèng kobu'an, kor ghun èghâbây co-becco lothek. Bhender, bhender. Atè mon bhâghus, sanajjân kehidupannya susah, sanajjân kehidupannya banyak masalah, tenang, bâdâ Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Tapè mon atè sè copè', urusan sakonè' ghighir. Bhender, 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 bhender. Sè lakè' tak-bentak, Ka', rèng lakè' ta' entos nyarè pèssè. Arapa lè abâs tatangghâna rowa, akaluwarga ghun ollè 2 taon, awa' bu ghellângnga rajâ, antèngnga rajâ, kalongnga rajâ. Aya engko' bân kakè ollè 10 taon, pagghun lambâ' pagghun èberri' ghellâng karèt. Èwa. Jhân sè lakè' ghu ta' la nyaman, lè' ghellâng karèt. Nyaman-nyaman apa? Èpeltassaghi ka dâ'in bâ'na jârèya ngoca' nyaman, jârèya ghi' ta' apa-apa sè lakè' èpeltassaghi bân karèt. Ajârèya atèna sempit, èngghi napa èngghi? Sakejjhâ' ngoso', sakejjhâ' ghighir, sakejjhâ' sè bâdâna orèng tadâ' cocokè ka moso, atè sempit. Padâna aèng, aèng kobu'an. Dhâddhi carètana mon bâdâ orèng binè' ghighiran, ngamoghân berarti orèng binè' kobu. Polè, polè, polè. Mon bâdâ orèng binè' ghighiran, ngamoghân sè bâdâna orèng èkacaca, sè bâdâna orèng èkamoso, berarti orèng binè' kobu'an. Mon bâdâ orèng lakè' co-ngocowan binèna, Ta' bhâghus ka kalowargana, ghighirân makè tadâ' sala, berarti orèng lakè' kobu'an. Mon bâdâ hajji ghighirân ngosowan atokaran, berarti hajji kobu. Ustad, ustad. Pokokna ta' ghenna sè bâdâ orèng kamoso ghighirân, berarti ustad kobu. Bâdâ kèyaè sè dâ' iyâ kèya, berarti kèyaè. Jadi, ya, kobu'na ta' nyaman, tapè pas dâ' iyâ kengko' dâ' iyâ rowa kèra. Allahumma shalli ala Muhammad. Sementara kaulâ bân ajunan tidak akan bisa sampai derajat yang sesungguhnya, tidak akan bisa kembali kepada Allah kecuali illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali manossa sè abâli ka Ghustè Allah, abâli è dhâlem kabâdâ'ân atè sè bersè. Bersè dâri apa? Ca'èpon Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, sè terkenal kalabân Imam Al-Ghazali, adhâbuwâghi, dâri sifat mazmumah, dâri sifat radha'il, dâri sifat-sifat tercela, dâri sifat-sifat sè notobhi atè ta' bisa nyampè ka Ghustè Allah. Ayo kita kikis. Apa ropana? Ujub, riya', syirik. Apa polè? Terro ka alem. Apa cangghi, du-ngaduwân, bhânta bârâ' èpakatèmor, bhânta tèmor bhânta lao' tatangghâna èkamoso, parsoalan bângkèt tana atokar, parsoalan warisan atokar, sala paham sakonè' langsung atokar, adâ' kampèng tatangghâ sè ca'-koca', urusan laèn pèlèyan kadhâng atokar. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ma' bânnya' kèna. Jârèya, jârèya. Urusanna kadhi ghânèka. Torè, torè kaulâ bân. Sè notobhi atè kaulâ bân ajunan. Dhâbuna Imam Al-Ghazali, kèngaè, panyakèt jârèya bâdâ duwâ'. Pertama, penyakit zahir, kedua, penyakit batin. Apa penyakit zahir? Penyakit zahir ajârèya penyakit yang kasat mata. Penyakit yang bisa kelihatan mata zahir, bisa dicek, dilihat dengan ilmu riset dan teknologi. Èghibâ ka dokter, èghibâ ka ma sakè', ka puskesmas. Oh, ètemmo, èparèksa sampèyan bi' dokter. Bu, sampèyan ècapo' panyakèt asam aurat. Napa, asam urat, asam urat. Dâri komon tèla asam aurat. Asam urat èberri' resep bi' dokter, obât kan rèya. Ya, bellè neng apotik kan sapanèka. Èngghi napa èngghi? Ècapo' panyakèt tel-ghâtel, panyakèt zahir. Maka èberri' panyakèt, apa napa? Èberri' obât nyamana Mekorek. Èberri' Mekorek ta' bârâs, èberri' Mekoral. Kan bhender, bhender. Mekoral ta' bârâs, èberri' Mezoral. Mezoral ta' bârâs, èberri' Mekorkor. Ghâru laju. Ajâr zahir. Tapè sè bahayana zahir, palèng bhunten loka, palèng bhunten sakè' atau matè. Tapi yang dimaksud oleh Imam Ghazali bukan persoalan penyakit zahir, tapi penyakitnya hati. Penyakit errohna atè. Maka obatnya bânnè obat zahir, tapi obatnya ayu kaulâ bân ajunan pasemma' bân lebur adzikir dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ tè, bân apa ya? Teng jai, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampèyan sè bismillah, kaulâ sè ngènom. Alhamdulillah, teng jaina bâk peddhes. Nèka teng jai saè nèka, nèka yang potè saè, cocok nèka. Saè. Malar moghâ èparèngana saè sadhâjâ. Sampèyan bâdâ ghi, berkada. Alhamdulillah, biyasana mon nè' bilang ghi utuh, ta' karè kakan, mon ghi lakan tadâ'. Èngghi bâdâ, Pak, ghi. Oh, ngghi la, kan ta' patè mèkkèr. Mon nè' binè'an bâdâ berkat, ajâ ghi' mèkkèr. Jhâjhân sè bâdâ è adâ'na bâdâ è pèrèng, rowa. Bukka' berkat, èsabâ' ghellem berkat, dâ' iyâ sambi ngoca', "Bâgi tang kompoy." Ghi' ta' parapa, jhâ' nyator-nyator. Torè. Palèng bhunten, Isra wal Mi'raj panèka ngajhâk ka kaulâ bân ajunan sadar dalam kehidupan. Sadhâjâ bilâ Allah Ta'ala kasokan, tidak ada yang tidak mungkin. Bhârâng sè ta' mungkin menurut Allah pastè bisa. Jadi tidak putus asa. Saya, kaulâ bân ajunan teppa'na akadhi ka'dinto bânnè tidak mungkin akan menjadi seperti ini, seperti itu, dan lain semacam. Tapè Allah sadhâjâ sè ngator. Sadari bahwa sadhâjâ kehidupan Allah sè ngator, bân tidak ada sesuatu yang tidak mungkin bilâ Ghustè Allah kasokan. Bân polè, è dhâlem urusan Isra Mi'raj, kita tahu bahwa betapa pentingnya satu ibadah. Yang ibadah itu tidak cukup disampaikan melalui malaikat Jibril. Tetapi Allah Ta'ala ngutus Jibril, "Jibril, konè'è Muhammad, bâdâ bhârâng sè èkabânta." Kèra-kèra penting napa ta' penting bilâ bâdâ dhâbuwâ ghânèka? "Jibril, konè'è Muhammad ghi' bâdâ enna', bâdâ bhârâng sè èkabânta." Nah, dhâbuna Ghustè Allah kan sanèka, An-Najm kan sanèka carètana. Ghi' bâdâ enna', bâdâ bhârâng sè èkabânta, èkabâlâ apa sè bhârâng sè èkabânta. Summa auha. Allah aparèng wahyu sesuatu yang diwahyukan. Ta' èkabâlâ ma ka'dinto ponapa? Ma auha ka'dinto Ghustè Allah menyamarkan. Ulama sepakat di antaranya kebanyakan mengartikan ma ka'dinto ai solat. Dhâri pentingnga solat sehingga Ghustè Allah aparèng isyarah. Jibril, Muhammad ghi' bâdâ enna', bâdâ bhârâng sè èkabâlâ. La bhârâng jârèya apa? Adâ' sè tao. Coman ulama tafsir mereka-reka kira-kira ma itu ayya, engko' ngabâlâ'â Muhammad, engko' andi' parènta sè penting ka ommaddhâ sè aropa solat. Dhâri pentingnga èghibâ Nabbhi Muhammad, ta' cokop melalui tokang kèrèm, tapè èolok. Conto sè nèka, conto sè Pa' Kalèbun, Pa' Kalèbun misalnya. Conto. Andi' sèttong, andi' parlo ka sèttong, napa nyamana, masyarakat. Kadhâng kan lèbât pamong kan sè nèka. Mong, kalabâlâ'aghi kapan mattaha, misalnya rè. Ya, lagghu' bâdâ kerja bakti è masjid, misalnya, can Kalèbun, nah. Nah, jadi ya, kan lèbât pamong ghi' penting kèya karena ampon èsoro Kalèbun, nah. Coba bayangaghi bahasa ka'dinto. Mong, pamattaha, Pa'. Soro dâ' enna', soro ka napa nyamana, napa? Balai, soro ka balai, engko' andi' parlo. Kèra-kèra lebbi dâlem ka'dimma bahasa ka'dinto. Mong, kabâlâ ka pamattaha, lagghu' soro kerja bakti è masjid atau è balai. Èngghi, jelas èngghi? Èngghi. Tèmbhângaghi bân bahasa ka'dinto. Ta' pamong, kabâlâ ka pamattaha, lagghu' soro entar ka balai, engko' andi' parlo, bâdâ bhârâng sè èsampai'aghina. Ayo, kemma dâlem bahasa ka'dinto. Dâlemman sè kedua, èngghi napa èngghi? Allah juga menggunakan bahasa ini. "Jibril, bawa Muhammad, ada sesuatu yang ingin saya wahyukan." Dan sesuatu itu masih penuh dengan misteri. Tapi ulama sepakat bahwa sesuatu itu adalah, sehingga salat merupakan satu bentuk yang sangat penting, wujud ibadah yang sangat luar biasa. Sehingga sèttong carèta, ketika Nabi Muhammad ngadhep dâ' Ghustè Allah, berhadapan dengan Ghustè Allah, nyampe apolong sareng Ghustè Allah, tidak bisa membayangkan apapun, tidak bisa mengatakan apapun, cuman ucapan Nabi Muhammad digambarkan dalam bacaan tahiyat. Apa yang disampaikan Nabi Muhammad tatkala sampai apangghi sareng Ghustè Allah? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kemuliaan, segala kebaikan, at-tahiyatul, segala keberkahan, at-thayyibatu lillah, segala kebaikan hanya milik Allah, segala kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang digambarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ketika Nabi Muhammad mengatakan itu, dialognya Allah mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Mangkana ngangghuy dhamir ka, nyana kana' santrè mukhatab, dhep-adhebban. He, kasalameddhân moghâ dâ' bâ'na Muhammad. Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Dhâddhi orèng sè bhâghus, Orèng ommaddhâ Nabbhi Muhammad sè atoro' dâ' parèntana Nabbhi Muhammad, ollè du'ana Nabbhi Muhammad tatkala ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri pentingnga solat sampè' Nabbhi Muhammad èdhikanè langsung. Saka'dinto Nabbhi Muhammad sangat penting sampè' èdhikanè, kaulâ bân ajunan èkala' pang-ghâmpang. Bânnya' apa ta' bânnya'? Bhâjâng lat-tellat bânnya' apa ta' bânnya'? Sobbhuna jhâm bârâmpa? Jhâm 3. Jhâm bârâmpa, Yu, sobbhuna, Yu? Jhâm 7. Saèngghâ du'ana sobbhu bisa aobâ, usolli fardha subhi rak'ataini, kasiyangan. Lillahi ta'ala. Rosak apa ta' rosak? Insyaallah, mon ètanya'aghi arapa ta' abhâjâng, rèpot. Ghâllu, ghâllu, non. Orèng mon bâdâ parènta, tugas kaulâ bân ajunan iman, lakonè, selesai. Bâdâ parènta dâri Ghustè Allah, tugas kaulâ bân ajunan iman, parcajâ jhâ' dâri Ghustè Allah bân Nabbhi Muhammad, lakonè, selesai. Solat parènta, lakonè, selesai. Mon ghi' alasan, rosak. Èngghi napa èngghi? Arapa? Jhilâ ta' atolang. Bhender, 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 bhender. Mon ghun ghi' alasan, rowet, ghâllu, non, misalnya urusan rèpot. Orèng odi' è dhunnya sè ta' rèpot, panèka pasèra? Èngghi napa èngghi? Sapa sè ta' rèpot? Mon abâ'na ta' rèpot, rèpot kabbhi. Orèng dhâghâng, orèng tanè, iyâ pejabat, iyâ kèyaè. Sapa sè ta' rèpot? Èngghi napa èngghi? Rèpot, dhâddhi rèng dhâghâng. Bhender, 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 bhender rèng dhâghâng èngghi. Solat duma' ghâng-bhengghâng, napa polè dhâghângnga laris, kita solat malah ngoca', "Oh, wis, marè bhâjâng, yu, marè bilâ bâri'." Wah. Bhender, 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 bhender. Rèpot apa ta' rèpot? Rèng tanè rèpot apa ta' rèpot? Bâca, bâca. Rèpot dhâddhi rèng tanè, solat èkaloppaè. Napa polè jhing bhâjângnga molong? Solat duma' long-bhul-bhullong, sobbhu abhâjâng, dhuhur èlang, asar abhâjâng polè, maghrib èlang, isya antengit. Dâ' sampè' lagu 90-an Nasida rèya, subuh kesiangan, dhuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, sè abhâjângnga bilâ. Jârèya parènta ngangghuy alasan. Bhender, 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 bhender. Pejabat rèpot apa ta' rèpot? Pejabat nèka mulai dâri presiden, gubernur, bupati, dewan, termasuk Pak Kalèbun. Bâdâ Kalèbun. Pak Carik, bâdâ èngghi. Pamong, Pamong. Èbâca. Ta' napa ghi. Saporana, Bun, nèka bi' masyarakat sampèyan. Ongghuwân, èbâca, èbâca. Kaulâ ta' tanggung jawab, ghi. Nèka sampèyan, rèpot dhâddhi mèkkèrè nasib bârâ'. Napa ra polè ra'yat akadhi sampèyan model ruwet kabbhi rè model rè. Mèkkèrè nasib bârâ'. Napa polè dhing bâjâna pèlèyan, sakanca'an mala atoka. Ongghuwân, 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 ma' oma tao sampèyan. Ampon èngghi, ampon èngghi. Ampon ta' ollè. Rèpot apa ta' rèpot? Rèpot kalèbun bânnè. Sapa sè ta' rèpot? Sehingga meninggalkan ibadah karena urusan dunya, rogi. Èngghi napa èngghi? Dâlânon, kèyaè rèpot napa ta' rèpot? Èbâca. Marè ka engko' rè kana'. Marè ka la amin kèya dhâggi' lè. Marè lè Mukhlis, dârma èbâca, èbâca. Masih dendam sampèyan. Kita torè, torè. Demi Atas dasar demokrasi, keluar. Tarè, tarè, tarè. Rèpot. Yap, siap, yap, siap. Dhâddhi kèya. Angghâ cè' bânnya'an sè ca'-ngoca'na rè. Mèkkèrè nasibbhâ santrè, masè rèpot, ya nyamana kèyaè. Sèyang malem kalakowanna pakajâ, pakajâ, ma' ta' ikhlas sampèyan. Cè' nyamana sèng kèyaè dhi-budhina palebur, sè neggu' mik engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka ampon satengnga jam lebbi 7 mennit. Terros napa ambu? Sampè' jam bârâmpa? Sobbhu èngghi? Ta' arapa sampèyan kanja ghulâ palèmana. Cè', ya. Ghellâ' non mon bâdâ pangajiân marèng Isya sampè' sobbhu. Ajâriyâ sè ngèdingngaghi bân sè acara mapara' padâ. Oh, satengnga bherrâs, satengnga ghulâ, satengnga bherrâs, satengnga. Ma' tao sampèyan. Sacokoppâ dâ' iyâ rowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dâri panèka para rabu sè padâ molja. Torè, torè. Acara PHBI model akadhi ka'dinto, jangan kita laksanakan hanya ngeregun acara seremonial saja, jangan. Tapi nilai di dalamnya, palèng bhunten ada hikmah yang terkandung di dalamnya. Ketika Isra Mi'raj, ayo kita mikir apa Ghustè Allah ma' bâdâ Isra Mi'raj. Tanto, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu. Ca' Madhurâna, Ghustè Allah dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, alladzi yang dikelilingi barokah sekeliling, artèna orèng mon sè semma' ka kabhâghusân, odi'in bhâkal berkat kèna. Iyâ bhender, iyâ bersè, iyâ. Ta' jhubâ' dâ. Nèng sèttong isara, orèng sè ta' jhâu dâri kabhâghusân, pusat kabhâghusân ajâriyâ masjid, karena di masjid ada zikir, ada ilmu, maka di sekelilingnya alladzi barakna haulahu, maka di sekitarnya bhâkal èparèngè kaberkatan. Orèng bhâghus akan menciptakan satu keberkasan. Orèng soleh akan menciptakan satu keberkatan. Coba abâs Wali Songo, Sunan Ampel, Bhuju' Batu Ampar, sanajjân sèdhâ orèngnga, masya Allah, orèng sè aziarah bânnya'. Èngghi napa èngghi? Wali Songo, Sunan Ampel, para imam, sèdhâ, fotona èjhuwâl paju. Mon ghulâ bân sampèyan, mon èfoto èjhuwâl, sapa sè mellè, yâ? Arapa? Bhâghus. Setiap pusat kebagusan, kebaikan, pasti membawa berkat. Èngghi napa èngghi? Pasti ngèbâ keberkahan. Sanajjân sèdhâ Bhuju' Batu Ampar, bânnya' orèng odi' dâri makamma Bhuju' Batu Ampar. Sapa orèng ajhuwâlân? Ajhuwâl sorban, ajhuwâl tasbih, ajhuwâl odheng, ajhuwâl pentol. Pangajiân bhâghus napa bhunten? Bhâghus. Abâssaghi, tan-tarètan, yâ. Ajhuwâlân, mangkana dhuli belli marè nèser. Karena ada pusat kebaikan, kebenaran, maka bânnya' sè molè keberkatan è sekitar. Nèka sè paddhâng, sè ta' paddhâng polè. Èngghi napa èngghi? Maka dari masjid ke masjid, dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, alladzi barakna haulahu. Orèng sè lebur ka kabhâghusân, sè masemma' ka bhârâng kabhâghusân, maka odi'in bi' Ghustè Allah èparèngè kaberkatan. Malar moghâ kaulâ bân ajunan èparèngè barokah. Abânta kaberkatan nèka sampèyan ngartè. Barokah panèka ziyadatul khair, tambâna kabhâghusân. Jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus, jân nyaman, jân nyaman, jân nyaman. Ajâriyâ barokah. Tambâna kabhâghusân. Pangghâmpangna, orèng berkat, ghâllu, conto lakè binè berkat. Ajâriyâ, Bu, sampèyan andi' lakè berkat, biyasana lebbi pernah è roma ètèmbhâng anongghuwi janda neng bârung kopi. Jâ berkat biyasa. Binèna sampèyan, Pak, ghâllu pangghâmpangan, pangghâmpangan, ya, pangghâmpangan. Binèna sampèyan mon termasuk berkat napa bhunten, abâs patèdungnga. Biyasana orèng binè' sè barokah, ajârèya patèdungnga biyasana tèdung ghentang. Orèng binè' sè ta' patè barokah biyasana tèdung napang. Mon ta' ontong malekko' dâ' iyâ. Sè lakè' dâteng, masyaallah, arè tang binè para-kora kana'. Toko, onèng toko sampèyan. Toko orèng wal-juwal, ya. Toko, toko, toko. Bârung, bârung, toko. Toko sè barokah, ajârèya sè mellè dâteng, sè dâteng mellè. Toko mon ta' barokah, sè mellè ta' dâteng, sè dâteng ta'... Apulet, apulet, apulet. Kèdingngaghi polè, kèdingngaghi polè. Toko mon barokah, sè mellè dâteng. Sè dâteng mellè. Toko mon ta' barokah, sè mellè ta' dâteng, sè dâteng ta' mellè, palèng ghun aotang. Jârèya ta' barokah, jârèya. Maka okoran kaulâ bân ajunan tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus, tambah bagus. Omor, jân abit, jân taon, jân semma', jân kenceng ibadah, jân semma' ka masjid, jân semma' ibadah, jân semma' berjemaah. Ajân adhâ'aghi jâ' omor kaulâ bân ajunan barokah. Malar moghâ masjid ka'dinto bânnya' jemaahna. Bânnya' èngghi? Maghrib, dhuhur, dhuhur, bânnya', bânnya', bânnya'. Bânnya', bânnya'. Maghrib, maghrib, bânnya' èngghi? Ya. Isya, bânnya'. Ya. Subuh. Bânnya' rengngè'en. Masalah. Masalah. Torè, torè, torè. Masjid ka'dinto kan man-èman bagus ini. Torè. Ayo, jân abit, jân nyaman, jân nyaman, jân nyaman. Jân kenceng, jân semma', jân semma' dâ' Ghustè Allah. Jân semma' ka kabhâghusân, jân nambâi kabhâghusân. Ajârèya kaulâ bân ajunan, alladzi barakna haulahu. Semma' ka kabhâghusân, semma' abâ' ka Ghustè Allah. Insyaallah, jâ' kaulâ bân ajunan. Kadhâng èsoro ibadah, sengka. Tapè mon èsoro kalaèn ibadah, kenceng. Mon èsoro nekko' HP, ayo, bârâmpa jam sampèyan nekko' HP, WA, Facebook, IG, TikTok, toko. Salah. Mara, mara, mara. Bhândhingngaghi sampèyan nekko' nèka bân nekko' Qur'an, kemma bânnya'? Nyan HP. Ana'na dâ' iyâ kèya, ini rombut. Masya Allah, torè. Bhândhingngaghi betapa banyak, kamma bânnya' kaulâ bân ajunan kalakowan sè bhâghus sè masemma' ka Ghustè Allah bân kalakowan sè majhâu dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengnga malem, tèdung napa ngèdhâ? Tèdung napa malekko'? Tan, mon kè'-lakè'an, bhunten. Jam 1.30 malem ngèdhing, Pak, ghi. Èngghi. Ngèdhing. 1.30 malem takerjhât. Istiqomah. Berjamaah. Tuma'ninah. Khusyuk è adâ'na TV. Nonton sepak bola Real Madrid melawan Barcelona. Bhender, bhender, bhender. Tèng bâjâna sobbhu èjâgâi bi' sè binè', "Ka', Ka', Ka', jâgâ sobbhu." Apa? Mènta embu. Èkowa. Sobbhu èkoca' mènta embu. Mon binè kan laèn, jam 2.30 malem ngèdhing napa bhunten, Bu? Ngèdhing, ka jeddhing tèngghi. Alhamdulillah, dâpa' ka jeddhing, akemmè apa wudu? Mon ghun akemmè bânnya' tongghel kana'. Iyâ, kadhâng malaèkat èco-koco bi' sampèyan. Arapa malaèkat ma' èco-koco? Malaèkat jam 2.30 malem. Kan jhâ' pamorot, ghi? Ghi. 2.30 malem, malaèkat nèko catetan. Dhisa Pamoro bâdâ orèng nyama Pan Bulan Bun Bulana. Ghâllu ra. Kalowar mokka' sapo', wus. Alonca' ka jeddhing, èbukka' sanyama buku catetan, ètolès Pan Bulan Bun Bulana, orèng Pamoro 2.30 malem, tangghâl sakèyan entar ka jeddhing, dhâggi' abhâjâng tahajjud. La, tolès. Dhâggi' bilâ abhâjâng tahajjud, tolès tahajjud. Dâpa' kalowar kamar, dâpa' ka jeddhing, maso' ka jeddhing, malaèkat abâli. Arapa? Asèng. Asèng taro ka jeddhingnga. Bâu can malaèkat. Ghâllu ra pangghâmpangan oca' kan dâ' iyâ. Akhèrra, è dimma? Èdhântè' bi' malaèkat è tempat sojud, èbâi sajâdâ, èpabhâjângan. Èsongghu abhâjângnga tahajjud. Ghun akemmè akèla, plek, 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 plek. Entar ka katèdungan, ngala' sapo' langsung malek. Oh. Akhèr malaèkatta kecewa. Ding malaèkat kecewa pas dhâr-nyandhâr è pojo'an sambi anyanyi, ghâllu ra ghâllu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama. Can malaèkat, can malaèkat. Kedatanganmu kutunggu. Arè malaèkat kèra sè nyanyi, ghâllu ra ghâllu. Kalènon, sowara ghulâ jhât nyaman. Èngghi sampèyan karè ngèdingngaghi, ma' ta' nyaman. Ghulâ mon nyanyi ta' kèra kala. Ta' kèra kala, arapa polana ghulâ ta' toman noro' lomba. Kecewa malaèkat, "Masya Allah, ajâ' nyang ko' songko' abhâjâng, pangarè tolès abhâjâng, ternyata akemmè." Akhèrra terros akemmè. Malem berikutnya, akemmè polè, akemmè polè. Terros lembârân berikutnya, akemmè. Sampè' malaèkat sengka sè nolèsa akemmè. Pas èsingkat, mon sè lakè' cur, sè binè' owes. Catatan amal tangghâl 15 bulân Sya'ban. Èssè tolèsanna karo ghun curwes, curwes, curwes. Salah. La pegghel nyang malaèkat, ngambul malaèkat. Ghi napa ghi? Masya Allah, torè, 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 torè. Kaènga'è, ghulâ bân ajunan èparèngè hal yang sangat istimewa sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah tingkatan luar biasa, tengnga malem lebbi bhâghus bâkto istijabah, saèngghâ jam 12 malem èjâgâi sareng Ghustè Allah. Èjâgâi kalabân apa? Bekker Ghustè Allah, bekker alam, ajâm akronnok. Ajâm lakè' akotak tèngghi. Èpakowa. Kuk, kukkurunno, sampèyan ta' ngartè, ghulâ kan ngartè bhâsana ajâm. Nyana ajâm, "Udzkurullah, astaghfirullah." Kadhi kowa. Ayo, dhâggi' kèdingngaghi, mara, mara. Jam 12 malem, mara kèjhâ'aghi, rè ajâm, mara. Tetangghâna sampèyan dhâng-kandhângnga, mara ghu ta' ngajhâk dzikir. "Udzkurullah, astaghfirullah." Kadhi kowa. Sampèyan ta' ngartè. Engko' kan paham ka bhâsana ajâm. Mara, jam 2 malem, jam arè. Èjâgâi ajâm tèdung napa? Ngèdhing, tèdung, ghi, ghi, jam 12 malem, ta' arapa ghulâ tèdung. Jam 2 malem, èjâgâi bi' sapa sè èjâgâi? Bekker Ghustè Allah sè aropa kata èbâ-sabâ. Ajâriyâ ngajhi, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ajâmma abâk, anapa katan abâk alèm. Sèdhing senneng ngèdhingngaghi orèng ngajhi è masjid, ngajhina abâk lanjhâng. Kata' sè ta' patè alèm ngajhina abâk pandâ', "Qul in kuntum, qul in kuntum, qul in kuntum." Bâdâ sè kerudung, dâ' iyâ bânnè ngajhi kènè tabrak sepeda motor. Ghi tèdung, ghi tèdung, ghi tèdung. Para' jam bârâmpa biyasana mano' amonnya? Ghi la yang siangan, la para' sobbhuwâ. Mano' èlas-alas, angajhi kèya. Lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad, lam yalid. Ghi' pagghun tèdung sakejjhâ' aghi' èjâgâi bi' ètèk sè è dâlem kandhâng. Mellè, mellè, mellè. Mellè, mellè, mellè. Mella', mella', dâ' iyâ maksodda. Mella', mella', mella'. Èjâwâb bi' sè anyama bânnya'. Mella', mella', mella'. Nyuwènak. Mella', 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 nyana itu. Mella', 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 nyana itu. Oh, nyuwènak. Sampèyan ma' ngabâs kacolo' ghulâ. Ma' ta' nyaman orèng dinna' arè kèna. Sambi akarettek, ma' persis dhiyâ kowa. Arè kentang colo' cocon bânnya' apa? Salah. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè ghânèka, biyasa kan sè nèko urut nampi lè ghânèka, pas è masjid. È masjid Atarhem, "Assalatu wassalamu alaika." Nèko. Ghi' tèdung, èngghi? Masyaallah. Bilâ sè ngèdhing kakana? Marè jiyâ, biyasana mon langghâr kona, masjid kona bâdâ jidur. Kata sobung nèki, sobung. Bâdâ jidur, ya? Ya, ada. Mon lambâ' rowa bâdâ jidur, ah. Sebagian bâdâ jidur. Apa mon jidur? Arowa padâ ngajhâk, ya. Pertama, ètabbhu kenthongan. Todong, todong, dong, dong, dong. Deng. Dedeng, deng, deng, deng. Deng, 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 deng. Sampèyan ngartè maksoddhâ kassa? Bhunten. Arowa ngajhâk, todong, todong, dong, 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 dong. He, para jemaah, masjid ghi' kothong, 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 kosong, ghi' kosong, ghi' lega, lega, kothong, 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 seddheng. Seddheng, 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 seddheng. Ayo sè tèdung dhuli jâgâ masjid ghi' seddheng. Jelas, jelas, jelas. Jelas, jelas. Marè jârèya pas, iyâ, adâ. Nè, adâ mon bisa sè nyaman sowarana kantha ghulâ. Apa? Arapa polana adzan jârèya padâ bân kernit. Onèng kernit sampèyan? Onèng pasar, apa, Pasar Pakong, Mekkasân rowa. È dimma bâdâ pernit loyo? Tadâ'. Mara, mara. Dâri Mekkasân terminal dâ' jârèya. Pakong, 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 lè'. Pakong, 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 Pakong. Ngene kowa. Mekkasân, Mekkasân, terminal, terminal, terminal. Ngene kowa. Ayo bayangaghi bâdâ kernit. Ah, Pakong. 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 Enjâ' orèng, enjâ'. Kernit ngolok penumpang, muadzin ngolok jemaah. Ah, padâ. Loyo, mbah loyo, tara ruwet. Adzan panyaman, jhâ' towa ghâllu. Ara mon towa ghâllu toko' bâto' maso' ka speaker. Masyaallah. Jhâ' katowan, jhâ' kakana'an, kadhâng songko' pamèrèng. Seragam sakola SD potè, seragam mèra, sarong èkasandhâng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enjâ' tatangghâna ta' kalowar jemaah, sono. Embin sapa ta' kèpè' kèna? Masalah. Panyaman. Kandhâ ghulâ, ghulâ mbâ' bâdâ è Sorbhâjâ abit. 14 taon è Sorbhâjâ. Tempat ghulâ nèka semma' bân mosolla. Ghulâ mon sobbhu adzan, nyaman sowara ghulâ, ghâllu ra. Nabu alem dhibi' pokon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Oguh, tatangghâ ghulâ kalowar dâri roma. Gruduk, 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 entar ka pasar. Salah. Adâ' masjid sè tello' kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè jârèya dâ' remma, marè jârèya dâ' remma. Hah? Lanjut marè adzan, sè nyaman, sè towa ghâllu, sè kana' ghâllu. Sanajjân nyaman, mentang-mentang lomba karaoke nomer sèttong, lagun adzan pas dhân-bâdhân. Paghenna. Hayya 'alas shalah, ha, ha, ha. Hayya 'alas shalah. Mentang-mentang artis sowara nyaman, lagu adzan ghâbây lagu dangdut. Rosak ta' rosak? Wis teppa'. Jhâ' lanjhâng ghâllu. Arapa? Tako' kalèro. Karna bâdâ orèng adzan lanjhâng ghâllu dâri burina kalèro. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Masalah. Berarti pateppa' bâghenna, pateppa' sesuai kalabân cara lagi, lagi. Saèngghâ sadhâjâ hikmah. Marè ghânèka, marè adzan, marè adzan biyasana istighfar lagi. Muslimin, muslimat, bâdâ sè Madhurâ bisa. Pokon, sè sesuai bân masjid bân mosolla. Nyara jemaah solat, ghânjhârânna 27 dârâjhât, ghi' laonan. Sampè' 10 mennit ghi' tadâ' rèng dâteng. Muslimin, muslimat. Nah, la ta' bettah. Muslimin, muslimat. Nyara jemaah solat. Ghânjhârânna 27 dârâjhât, kèdingngaghi kopèngnga. Tella ta' bettah. Cè' pengkona rèng na' Soerabaja. Artèna dâ' iyâ. Dhâddhi, torè, kaulâ bân ajunan, Pa' Hikmah. Pa, ponapa nyamana? Odi' kaulâ bân panjhennengngan pèkkèr-pèkkèr. Kaulâ bân ajunan setiap taon bâdâ peringatan Riyya, Isra Mi'raj, Maulud bân laèn samacemma. Apa maksoddhâ? Adâ' laèn tojjhuwânna sopajâ kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi orèng sè saè, atèna bhendher, atèna imanna kowat, parilakuna bhâghus, saèngghâ kaulâ bân ajunan karaddhu dâ' Ghustè Allah, karaddhu dâ' Rasulullah, saèngghâ kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè bhâghus, odi'na kalakowan è dhunnya, jhughânan urusan akhèr dâ' Ghustè Allah jhughânan bhâghus, saèngghâ kaulâ bân ajunan bisa along-polong pagghi' sareng para orèng-orèng bhâghus è sowarghâna Ghustè Allah, "Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina was-syuhada was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa." Malar moghâ sadhâjâna maso' sowarghâ. Karna ampon maso' sowarghâ, iyâ ta' osa bahas polè. Mon èbahas tako' kalowar. Ghi cokop panyakajiyân ghân dâ' iyâ, dâ' iyâ rèya. Iyâ marè pas. Kèng coma pessen ghulâ, pessen ghulâ. Ghulâ paghellâ' nèka, napa nyamana kala' hikmana. Minta tolong, minta tolong. Angghep colo' ghulâ ka'dinto, ghellânon-ghellânon padâ bân buri'in ajâm. Maksoddhèpon, sè kalowar dâri buri'in ajâm, ajârèya duwâ' mon ta' tellor manco'. Sè kalowar dâri colo' dân ghulâ, iyâ mon ta' bhâghus jhubâ'. Èyatorè dhâ'âr mon kèng teppa' ka, ah, kalèro kana. Èyatorè dhâ'âr ka jhâ' mapondhut mon kèng teppa' ka tellor. Jhâ' ma'-semma' jhâ' pondhut mon kèng teppa' ka manco'. Ca' Madhurâ sampèyan mon tanya apa ollèna pangajiân malem kana'? È Mukhlis kana', è masjid. Oh, alhamdulillah, bânnya' pètotor bhâghus. Ajârèya orèng kodhu bhâghus lowar dâlemma, Isra Mi'raj ngajhâk sopajâ manossa sadar, jhâ' sadhâjâ tojjhuwân odi' ka Ghustè Allah, bân betapa pentingnga solat sebagai sarana kaangghuy sè dâpa' ka Ghustè Allah, bân pètotor-pètotor sè laèn bânnya'. Berarti panjhennengngan palèman abhâkta tellor. Sampèyan tanya'aghi, "Apa malem hasil pangajiân?" Ta' tao. Ghuna nyanyi, boy. Alebur. Berarti panjhennengngan palèman abhâkta manco'. Bâdâ polè sè atanya, "Apa hasil pangajiân?" Ta' tao, bâ' ngèdhâ, ta' patè ngèdingngaghi. Entar lebur, ya, kok. Lha, ghânèka sampèyan palèman abhâkta tellor campor. Bagus, bagus, pon, pon. Kurang lebbi nyo'on pangapora, sala lopot nyo'on sapora, sadhâjâna. Kurang lebbi nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.